Oi, no nii, tere rallirahvas, kõigil ilusaid jõule, rahulikke, meeldejäävaid, lumepallide asemel viskame mullapallidega, aga ärge kõvasti visaka, nendega võib haiget saada. Aga nii, täna on see päev, nüüd ma panen mingil ajahetkel need meemid ka ülesse, nii et kes veel jõuab, see võib saata, aga ma ütlen, et mingi hetk ma paned üles ja siis aga see hetke küsimus äkki jääb siis nagu panemata, et ma panen üles. Ja näed, siuksed asja saab pärast. Äkki keegi. Hääletamise teeme niimoodi, et ma panen täna õhtul need siis ka siia rallirahva lehe peale, panen üles. Aga vaata, mina ei tea, kuidas selle Facebookiga on, et kas ta niimoodi, et ilmselt, et kui on jagatud ja siis seal keegi paneb neid laike või ükskõik mingisuguseid motikone, ega siis selle originaalile ta ei tule, nii et ma võtan üldiselt arvestuseks selle ja ma loen pärast seal peal kokku, mis see originaalpostitus on. Et seal peal loen need, tähendab ja lepime nii kokku, et ei ole oluline, kas on pöial, kas on süda, kas on see kurb nägu, vihan nägu, vahet ei ole, mis paneb. Ma võtan seda kui emotsioonina, milline on kõige rohkem saanud, millised seal kõige rohkem saanud on, siis niimoodi läheb tastjad, on ja. Et ma annan kolm tassi välja. Kolm tassi annan selle põhjal välja ja neljanda. Annan äkki, et seda siin nagu mina arvan. Amatör arvab absoluutselt alati õieti, seda te teate juba ammust ajast. Aga mis siin, ma teen praegu tead, ka jõulutoitu veel tead, mis jõulu aasta vahetuseks ma üritan sülti teavad. Sülti tegemine on jumala tähtis teema, et seal peab selle vahu korralikult ära korjama. Siis jääb ilus siukene selge sülti jääb. Või mis mul see siin vilgub taga tead. Ma tahtsin näha, et kaua see puu seal põleb, tead. Mut kui jälgin, et kus maalt see lint nüüd õiet pidi käima hakkavad, ühelt mõelt peaks ju puu otsa saama, keegi peaks puid juurde panema, aga praegu vist ilmselt see koht oligi, kus läks selle otsast peale, tead. Aga tegin oma kamina väikese, tead, panin tead, et telekas kaminat teevad. Käisin täna poes, tahtsin veini võtta, tead, vaatsin. Ma ei tea, et just aktsiisimaksaks jälle tõusnud. Veini hind on niimoodi taevas, et see on täitsa jube. Oli Selveris käisin. Rimis käisin pärast, seal oli parem hind. Üle mõistuse hind oli. Ja ma mõtlesin siin seda, et siin mõni päev tagasi tegin hullu tuuri, tead, mööda Eestit kimasin siin pea 600 kilti maha, tead. Väikse autoga. Üks ebaõnn oli ka. Ma läksin ralli muuseumisse. Tulen autost välja, vaatan, uks tehakse lahti, uhku vägev, et mind nagu oodatakse seal, tead, jumala vägev, tead. Aga siis tuli välja, et neil oli seal reserveeritud, kellegi jõulupidu oli seal. Nad oleks võinud muidugi mind kontoveras kutsuda ka, küll, oo, tule, sa oled kuulus mees, tule ka, tead, küll, tead. Ma oleks saanud siis lõpviisakalt öelda, oi, aitäh kutsumast, aga vaat, mul ei ole aega, tead, mul on veel palju käimisi ja veel teispool Eesti otsa vaja minna, tead. Nii et ei läinud õnneks, tead. Aga no vahet ei ole. Aga siis ma vaatsin just see kütteinda ja kus see kütteinnaga mängitakse meil. Viimati sõidust tulin. Meil Eestis oli 1,40, diisel kütus oli 1,41 äkki või 42 isegi oli. Samal päeval oli Leedus 1,16. Ulme vahe ikka. Aga ma millegi pärast arvan, et siin võib-olla need kaupmehed, ütleme, need kütusemüüjad, need ilmselt teavad, et ilmselt üritatakse varsti aktsiisimaksu alla tõmmata. Ja eks nad teevad nagu alkohogi. Et praegu kerivad seda hinda nii üles, kui veel vähegi võimalik on, siis tuleb aktsiisi langetus, siis saavad nagu mõne sendikese alla lasta, et jääks ikkagi siuke hea koha peale, sest vaadake, mis poes alkohol. Alkohol on ju ka niimoodi, et ega see hind... Oli see aktsiis langes või mitte, õlu on ikka täpselt sama hinnaga. Õnneks ma enam õlut nii palju tarbi tead, nii et vahet ei ole tead, aga põhimõtteliselt. Trikivad, tead. Ja
vot meil , kus me sinna meemide käime jah , et siis ma panen ülesse ja ma arvan , et siis saab seal like ida oma hinnanguid panna 31. et siis ma võtan loen kokku ja 31. nii nagu president , nii ka mina tead , ma katsun väikese kõne pidada kõne jah , okei , väikese kõne pidada ja anda teada , et siis kes , kellel on õnnetuseks või õnneks , et saab minu tassikese tead . ma nägin vaeva tead ka , kuidas saada , eks järgmine kord juba oskan paremini teha tead . aga on juba saanud 3 tassi on mul juba omaniku leidnud teatud teenete eest . ja vaat näha siin Andres Lindmäe käest sain ka kingituse . mul sihuke uhke asi nüüd , Saaremaa ralli värk . nii et Andres , aitäh sulle . väga uhke kink . väga head napsid olid ka , proovisin ära . kakras parasjagu sedasi niimoodi , et vaata , et ei jää vindiseks . ma eile proovisin , ma täna ei julge , et muidu ma ei saa ju rääkida , tead , äkki olen liiga vindine . jõulumütsikene ka mul peas , mul tegelikult ilus soeng , ma oleks võinud parem meelega soengut näidata , aga täna ei saa , täna peab see olema peas niimoodi . aga jah , rallit ma täna üldse mitte midagi ei puuduta , sellepärast et ega seal midagi nii palju on , et nüüd , mis siis selgus , et Ott sõidab number 8-ga , 8-ga ongi hea , keerad ristipidi , vaat siis on nagu lõpmatuse märk on ju . et ta nüüd hakkabki lõpmatuseni tulema , tulebki kogu aeg maailmameistriks , see tähendab seda tead  ja ei ole sihukest vahvat varianti , et vaatad kuidagi teisipidi on teine number ja kogu aeg on üks ja sama tead , üks ja sama tead ja külje peal on , siis on lõpmatus , nii et lõpmatus . maailmameister , nii kaua kui viitsib sõita , nii kaua ta tuleb kogu aeg maailmameistriks ja siis , kui enam ei viitsi , ütleb , ah poisid , mis te jamatsin , et ja mulle keegi vastu ei saa , et nüüd ma enam ei viitsi sõita , et ma lähen nüüd tagasi ära tead , astun tagasi , jah , vot niimoodi . aga okei okay. Teil kellelgi niikuinii praegu aega ei ole jõul . oi , oodake , ma jooksen , mu sült . Läks järsku natuke liiga vuhina peale , tead . oh jumal küll . Sorry . kus ma pooleli jäin nüüd ? oi , ups . aga jah , et panete niimoodi , et ma seda ei hakka vaatama , et kas on seal pandud süda või pöial või mis asi , ükskõik mismoodi on reageeritud . Need lähevad täpselt nagu hääl , tead . kuhu kõige rohkem tuleb , nendel nii on , nii et noh , meeme muidugi väga palju ei tulnud , aga need saatsid päris korralikud , ise tehtud , hästi tehtud , nii et minul igatahes väga vingelt meeldisid , nii et pidage siis ilusti korralikult pühi ja kellel võib-olla väheke seda kangemat kraami pärast kõvasti sisse , vaadake , et sõitma ei lähe , eriti seal pühade järgsetel päevadel ja üleüldse ei ole vaja seal natukene sihukese lõbusama peaga autorool istuda , sellepärast et noh , see meie kõigi turvalisuse huvides tead , onju . aga praegu ilusaid pühi , ma lõpetan ära , pikalt ei tee , sest kellelgi pole aega praegu . okei okay, , tšau .